Okay, you can have a seat. No, you stand up or you have a seat? I stand for it. Sure. And audio and just video for now. Power. Oh, oh. Thank you. Okay, you can start. Okay, welcome everybody. Thank you for having me here. I would firstly, before I start, very much like to thank Takuya Nishimoto and PyCon for inviting me here today to speak. 今日皆様おいでいただきましてありがとうございます。で、特に西本さん、それから日本のチームの方にお礼申し上げたいと思います。So, my name is Michael Curran, and I work for NV Access. I am a director of NV Access, a non-profit Australian company, and also one of the developers of the NVDA screen reader. はい、私の紹介をさせていただきたいと思います。私は NV Access Limited というところのディレクターをしております。そして、今回の注目の的であります NVDA の開発のリーダーをしております。In this talk today, I will talk about what is NVDA and who is NV Access. I will talk about NVDA's features and how it helps blind and vision impaired people. How NVDA uses the Python programming language. And also some history about the NVDA project. 今日私お話しすることなんですけれども、NVDA というのはどういったものなのか、そしてその開発に携わったいろいろなコンセプト、それからどのように開発されてきたのか、そしてPython 言語を使っておりますけれども、そのことについて、さまざまなことについて、それから歴史のことについてですね、お話ししたいと思います。So, who is NV Access? We are an Australian non-profit charity, and we have been developing the NVDA screen reading software for the last 5 years. And you can find us at www.nvaccess.org. It is run by a group of blind and vision impaired people in Australia, including myself and James Tay and several other people. NV Access とはということで、NV Access についてご説明を申し上げます。マイケル・カラン、ジェームス・テイラーによって2007年に設立され、オーストラリアの非営利団体であります。世界中の視覚障害者が見える人々と同等にコンピューターにアクセスできるように無料の NVDA スクリーンリーディングソフトウェアを提供しております。Okay, NV Access's philosophy is to lower the barrier of accessible computing. Existing screen reading software can cost thousands of dollars, and we do not believe this is right. We believe that accessibility should be a right. We don't believe that blind and vision impaired people should pay an extra cost when using computers. Free and open source software, we believe, can help this goal. 理念についてご紹介いたします。
第一の使命としてコンピューターアクセスの障害を減らすこと、そして既存のスクリーニングリーディングソフトウェアは、現在数千ドル、非常に高いコストがかかります。このコストをなくすことが必要です。ユーザーのアクセシビリティのために追加費用が必要となるべきではないと私たちは信じております。無料でオープンソースのソフトウェアが最もこの私の目的に近い、促進方法であります。Okay, NV Access's business model, we receive funding from large organizations and the general public and users. We receive donations. We have received funding from the Mozilla Foundation, Yahoo, Microsoft, and Adobe, who all care about what we are trying to achieve. はい、ビジネスモデルですけれども、私どもは、大きな団体から寄付をいただいて、そして管理マネジメントをやっております。その管理マネジメントの中に、寄付を受けている中には Adobe、Yahoo、Microsoft などの団体から資金を受けております。So what is NVDA? NVDA stands for NonVisual Desktop Access. It is free and it is open source, and it is screen reading software for Microsoft Windows. It is written mostly in Python, and you can find it at www.nvda-project.org. It allows blind and vision impaired people to access Windows and also other applications, and allows them to be independent with the computer. NVDA とは NonVisual Desktop Access という意味なんです。これは、ほとんどの言語、Python 言語で書かれており、そして無料で Microsoft Windows 用のオープンソースのスクリーンにアクセスすることができます。あそこに真ん中に書かれているのがアドレスですね。www.nvda Project Organization。目の不自由な方、それから目に障害を持っているユーザーが Windows のオペレーティングシステムを使って、Python 語で書かれている、いろいろなアプリケーションにアクセスすることが可能です。で、合成音声で展示出力によってユーザーのスクリーン内の情報の読み取りがすることができます。提供することができます。NVDA, some of NVDA's features is it is entirely free. You can download it for free. You can use it for as long as you like. It is multilingual. It has been translated into over 30 languages, including Japanese. It is portable. It can be run from a USB drive. I could go to a library or a public university and use NVDA on any computer. It has an automatic update system, so now you no longer have to keep checking our website for updates. It will tell you now. It supports Windows XP all the way up to Windows 8 with 32 and 64-bit operating systems. NVDA の特徴ですが、コストがかかりません。ゼロコストです。そして多くの言語に対応することができます。現在30カ国以上、日本語も含めまして30カ国以上に翻訳することができます。ポータビリティは USB ドライブからすべて実行することができます。自動更新システムになっており、日本語ではまだ提供はできておりませんけれども、ほとんどが自動更新システムになっております。
そして Windows XP から Windows 8までをサポートすることができます。Okay, so what applications does NVDA support and allow you to do? It supports reading web browsers like Mozilla Firefox and Microsoft Internet Explorer and Google Chrome. It supports email programs, Mozilla Thunderbird, Microsoft Outlook, Outlook Express, and many others. The Office supports Office suites such as IBM Lotus Symphony, Microsoft Office, Excel, support for Windows command prompts, and Adobe Flash. OK、アプリケーションのサポートを僕がやりますね。多分書いてある通りのことなんですけど、Firefox とかインターネットエクスプローラーとか、Adobe Reader とか、そういうウェブのブラウザ、それからメールソフトですね、スタンダード、Outlook Express、Windows メール、ライブメール、それから Office シート、Microsoft の Word、Excel、Lotus の Symfony、Windows のコマンドプロンプト、コンソールアプリケーション、それから、リッチインターネットアプリケーションフレームワーク、フラッシュとか Adobe Air なんかの読み上げもできるようになっています。Okay. So, how does NVDA work? It announces controls and text when you move the keyboard focus. So, I am reading my slides using NVDA as a totally blind person. It can read text formatting, so font, name and size and color. It can announce text when you move the mouse around the screen. It has independent object navigation and review for applications that are very complex or do not have much accessibility, and allows blind and vision impaired people to access these applications. NVDA の機能ですけれども、キーボードフォーカス、そしてシステムキャレットを移動すると制御やコンテンツを読み上げることができます。テキストの書式設定のお知らせ、例えばフォント、サイズ、カラー、スタイル、スペルミスなどを教えてくれます。マウスフォーカスされたテキストの読み上げを行います。オブジェクトごとにナビゲーションし読み上げをいたします。Okay. So, how is NVDA being used in the community? It's used by home users at home for email and music and finance, news, shopping and social. It's used by students in school and university. It's used even in the workplace for people who are employed, and especially it is helping blind and vision impaired people to be self-employed, especially in IT and computer support. Also, people on the go, people who go to libraries, universities and internet cafes, they can take NVDA with them and use it wherever they go. It's also used by software developers and website developers as a tool to make sure that their own applications and websites are accessible to those who are blind and vision impaired. This is good because previously they too also had to use very expensive software. Now there is a free solution. NVDA はどのように使われているのでしょうか。家庭においては E メール、ニュース、音楽、金融、ショッピング、ソーシャルネットワークなどさまざまな場面で使われております。小学校から大学まで学生さんにも使われております。また自営業の人々、IT 分野などで特にですけれども、こういった職場でも、NVDA は使われております。外出者でもまた使われております。
公共の図書館、コンピューターやインターネットカフェなどでも使われており、ソフトウェアウェブサイトのアクセシビリティなどいろいろな部分で使われておりまして、例えば Yahoo とかマイクロソフトなどの、アクセシビリティは使うことができます。昔はこういったものは非常に高かったのですが、NVDA によってそれが低コストをかからないで利用することができるようになりました。開発者がテスティングに使うっていうことですね。はい。So we have some statistics on how much NVDA is being used. We know that our most recent release in June has been downloaded over 40,000 times. About 4,600 people on average using NVDA every day who depend on it all over the world. Spanning over 120 countries. A WebAIM survey said that NVDA is now the second most used screen reader in the world. Okay. 統計をちょっとご紹介したいと思います。現在、6月の統計ですけれども、4万人以上の方々が、世界で4万人以上の方々がダウンロードをして利用されています。毎日 NVDA を利用している方は平均で4600名、世界120カ国以上で使われております。調査によりますと、NVDA は世界で2番目に多く使われているスクリーンリーダーということでなっております。Okay, so how do we manage the code and the project? So we use the Bazaar distributed version control system, which is written in Python. We use the GNU General Public License for NVDA, which means that people can copy NVDA, use it as much as they like, but they have to contribute any changes back to the code. All the releases and core development are managed by NV Access, though we accept many contributions from the world, over 100 contributors to the NVDA project so far. We also use other Python packages for our project. The track website, track web management, WSGI, Genshi, Psychop2, Mailman, and I'm sure there are others. Okay. ここは日本語でやる。バザールバージョン管理システム、Python で書かれているバージョン管理システムなんかを使っています。それから GNU パブリックライセンス GPL なので皆さん好きなように、プロジェクトをいじったり、再配布することができます。で NV アクセスによってリリースとコア部分の開発の管理が行われているんですけど、世界各国から100人以上のコントリビューター貢献者からいろいろパッチというか開発に貢献してもらっています。あと翻訳もされています。それからプロジェクトそのものがあちこちPython のパッケージによっていろいろ助かっています。例えばトラックとかWSGI というのはウイスギって読む人もいますね。パイコプチ僕なんとメールマン、原子とかいろいろそういう Python の人おなじみのツール、モジュールがいろいろ使われています。OK。So where do we use Python in NVDA? We use it for the core, so all the core logic of NVDA is Python. The GUI is in Python using WX Python, the GUI framework. All our speech synthesizer and braille display drivers used to input and output with NVDA are written in Python. Detection of keyboard and touchscreen gestures is written in Python. Okay.
Python がどのように使われているかというと、まずコア部分がそもそも Python です。それから GUI、これは WXPython を使って書かれています。それから音声合成や展示ディスプレイのドライバーも Python で書かれています。それからキーボードの入力とか展示の入力、タッチスクリーンのジェスチャー入力なんかも Python で書かれています。We also have application-specific and control-specific logic written in Python. We have support for Win32 and accessibility APIs through using C types and COM types. We use the config.obj Python module for our configuration system. We support external add-ons through custom Python scripts. And also our build system uses the SCONS Python build system. はい、Python がどのように使われているか続きですけど、アプリケーションに固有のロジック、それから、特定の制御に固有のロジックなんかを Python で書いています。それから Win32 の、API、それからマイクロソフトのアクセシビリティ API なんかをサポートするために、C タイプスの特に COM タイプスっていう技術を使っています。それから config.obj のモジュールを、設定ファイルの、管理に使っています。それから Python で外部アドオンを書くことができます。それからビルドプロセスですけど SCONS と、pytoexe を使っています。pytoexe って言いますか。OK。Where there are some places we do not use Python in NVDA. C++ is used in some places for building of large document representations. So to make web documents accessible, we must use C++ to walk the DOM tree because it's much faster. Detection of display information, GDI, and other Windows display information, we use C++. Code injected into other processes to get more information or bypass security to get appropriate information for blind people, that is in C++. And also our communication with other processes through MSRPC is also C++. はい、Python を使ってない場所、いくつかの場所で C++ を使っています。例えば、大きなドキュメントのそのドムツリーの中を操作して情報を組み立てるような時には C++ を使います。また、低レベルの Win32 の関数をフックしてGDI の表示内容を引っ張り出すとか、あとパフォーマンスを上げたい時、それから画面の内容を取るときにセキュリティの制限を回避するために、あるいはその他のプロセスにコードをインジェクションっていうんですけど、突っ込んで情報を引っ張るようなときに C++ を使う。あとそれから、内部的に外部的に両方の目的でプロセス間通信のためにマイクロソフトの RPC リモートプロシージャーコールの、スタッフを作ったりしています。OK? Why did we choose Python for NVDA? It's extremely fast and easy to prototype ideas in Python, so it was very fast for me to start the project and get some working code with Python. It allows for modular, object-oriented, abstract design, so it means for very good, very good understandable design. Very good ability to interface with other libraries and third-party applications through C types and COM types. Ability to load external code at runtime for scripting. なぜ Python を選んだかというと、まず非常に迅速かつ簡単にプロトタイプ開発ができることです。それからモジュール化されていてオブジェクト指向で、非常に分かりやすい設計が可能である。それから C タイプス、COM タイプスを使うことによって他の人が作ったライブラリや API と、簡単にインターフェースできるという。それからスクリプトを実行するときに、外部のファイルをロードするようなそういうことがやりやすいというような理由で Python を選ばれました。はい。Okay.
Okay. Some Python-specific features we make use of in NVDA and are very important. Multiple inheritance is very important with our control and application logic, NVDA objects and app modules. C-types is very important, including support for callbacks, structures, and complex C function declarations. We make use of meta classes for property generation and dynamic base class selection. Very, very complex meta classing. Also custom descriptors allowing overridable properties, so getters and setters. And also class mutation so that application external logic can change the internals of NVDA. NVDA によって使われている、Python の特徴的な機能ですけど、一つは多重継承、NVDA オブジェクトとかアプリケーションモジュールのサポートにとても重要です。それから C タイプの中でコールバックとか構造体難度が重要です。それからプロパティを作ったりとかベースクラスを動的に選んだりするためにメタクラスが役立っています。それからカスタムディスクプリターという機能を使って、オーバーライドキャッシュ可能なプロパティを使っています。それからアプリケーションモジュールとグローバルプラグインとしての拡張するためにクラスミューテーションという Python の機能を使っています。Our development and bug tracking. We track bugs and enhancements with the Python-based track management system. We also use this for our website. We gather detailed logging when NVDA runs via the Python logging package. We have an inbuilt Python console which allows to check the internal state of NVDA, and I will show that a little bit later in the demonstration. We also have to use the WinDBG process debugger as we do inject into other people's processes as well. はい、開発とバグトラッキングですけど、トラックを使って、バグトラッキングと機能追加をしています。これも Python ベースです。それからロギング機能、これも Python のロギングフレームワークを使っています。それからNVDA に内蔵されている Python コンソール、これ後でお見せしますけど、これ使って、実行時に内部状態の、インスペクション、検査を可能にしています。それから、WinDBG の、Windows プロセスデバッガーも使っています。OK? This is a little bit of history. As a blind person, I did not want to pay thousands of dollars to access a screen reader. There were some free screen readers already for Linux, but no suitable ones for Windows. In April 2006, I started writing NVDA. In July, my longtime friend James Tay, who is also blind, joined the project. 視覚障害者で私も含めてスクリーンリーダーのために数千ドルを払いたくありませんでした。で、Linux 用にフリーのスクリーンリーダーはあったんですけど Windows にはなかったということで2006年4月にコードを書き始めて2006年7月にジェームス・テイがプロジェクトに参加しました。Okay. Very quickly, Mozilla took interest in our project and wanted to make sure that NVDA would work well with Firefox. They also were able to send me to a technology conference in the US, and this made me understand that NVDA was very important around the world. We created NV Access to support and develop NVDA in the future. James Tay was able to work on the project full-time in 2008. Before that, both me and him were volunteering. And we received some funding from Microsoft to support UI automation and Internet Explorer.
and this allowed me to work full-time on the project, and we have both worked full-time since 2008. We also receive continuing support from Mozilla and Adobe. Mozilla が興味を持ってくれて NVDA と Firefox をサポートしてほしいということでアメリカの C さんっていう支援技術の会議に呼ばれました。それで NVDA をサポートするために NV アクセスという組織を作りました。そしてMozillaの資金のおかげでジェームスがプロジェクトにフルタイムで働けるようになった。その後インターネットエクスプローラーと UI オートメーションのサポートをするためにマイクロソフトから資金調達があって私自身も2008年からフルタイムで働き始めました。そして Adobe と Mozilla はずっと支援してくれています。Okay, so some of the history to do with how we used Python. We started developing with Python 2.4. There was no C types in Python back then. We had to rely on many external extensions such as PyAA, PyTTS, which were accessibility Python packages. This allowed for a quick and dirty implementation. We were able to write something that worked very quickly but may not have been very performant. Python 2.4 で開発を始めてその時まだ C タイプがなかったのでいろいろ PyAA とか PyTTS とかいろんな拡張機能を使ってクイックには作れたんですけどあんまり綺麗じゃなかったです。We then moved to Python 2.5. We were able now to use C types because it was built into Python 2.5. We were able to drop support for drop the need for many of the Python extensions. We were now we could use any Python 2 version because before you always had to recompile your extensions. We were able to provide faster bug fixes and become more efficient and performant because we had control over all of the code. We also replaced PyWin32, Win32com with our own direct C types and com types code. Python 2.5 に移行して、いろんな拡張機能の代わりに C タイプを、統一的に使うようになって、Python のマイナーバージョンに左右されない早く、開発できてバグ修正なんかも容易になってパフォーマンスも上がりました。それで PyWin32 は、コモタイプスに置き換えられました。We are NVDA is currently using Python 2.7. We would like to move to Python 3, but we are waiting for WX Python and Py2exe to become Python 3 compatible. We would love to use Python 3's Unicode string handling. It would make things much easier on Windows. 現在 2.7 使ってます。それで Python 3に移行したいので、今 WX と Py2exe が3に対応するのを待ってます。で、ユニコードにサポートされると、Python 3で文字列処理は大幅に改善されると期待しています。And finally, some more information. You can find NVDA at www.nvda-project.org and NV Access, www.nvaccess.org. NVDA の URL www.nvda-project.org と NV Access www.nvaccess.org です。Okay, now I will, in the last bit of time I have, quickly demonstrate NVDA. デモンストレーションしましょう。Okay, I will just change the... NV. Okay, so very briefly, so I am totally blind, but I am using this computer with the keyboard.
I can open the Start Start menu. menu, Search box edit search. and I can move down the Start menu. Mozilla Thunderbird submenu N1 of 10. NVDA submenu N2 of 10. Notepad++ submenu N3 of 10. Notepad submenu N4 of 10. And it reads where the highlight is moving. Start I, presentation. N May I bullet. interrupt? yes, May I? yeah. Okay. 基本的に僕目見えない人なんでっていう訳し方していいんかまあキーボードでやるんですけど、スタートメニューで開くと、一個一個カーソルで項目を読んでそういう使い方ができるんですよ。はい。 Okay. I can read web pages, so I will open NV to vocalize help user but NVDA VZR dash English. App 1 dot. Introduction heading level 2. Non-vid heading level 2 So- 1 dot. Introduction. So I can make, I'm reading the NVDA user guide, I can make it read automatically, like Heading level 2 1 dot. Introduction. Non-visual desktop access left parent NVDA right parent is a free and open source screen reader for the Microsoft Windows operating system dot. Providing feedback. okay. So it can read, I can jump to various positions in the document, I can jump through all the headings by pressing H. Out of list H 1.1. っていうキーを押すと見出しをドキュメントの中どこへでも自由に移動することができます。 1.3 dot. Speech synthesizer support heading left. I can jump to links and lists and tables. I can read form controls. I can do anything on the web. リンク、リスト、フォーム、ウェブサイトのウェブページの中にある何でも読むことができます。 Okay. We also have a feature called the elements list, which allows me to have a list of links, list of all the links or headings in the document in a list or tree. 要素リストっていう機能があって、画面の中にどんなリスト項目があるとか、どういう要素の階層になっているかっていうようなことも確認することができます。 So I can very quickly find what I need to find. If I know there is a download link or something, I can open this list and very quickly find what I am looking for. だからページの中でダウンロードのリンクがどこにあるかとか、そういうのをこうやって効率的に探すことができます。 NVD. Okay, I will show you, it can speak in any language as long as the voice supports this. If I switch to NV out of list heading level 1 more システム information. がサポートしている言語だったらいろんな言語を読み上げさせることができます。 List with 2 bullet NV access colon. Visited N. That it. okay, so Out of the Japanese user guide, if I start reading heading level 3. this, 1.2ピリオド。国際化。世界中の誰もが話している言語にかかわらず、などしくテクノロジーにアクセスできるということが重要です。NVDA は現在で。and so it can automatically detect the language of web pages or parts of web pages and switch languages automatically. こんな感じで、言語がどういう種類なのかがドキュメントに入っているので、それを使って自動的に切り替えて読み上げることができます。日本語のドキュメントも読めます。 I can use many different programs, Microsoft Word or Microsoft Excel. I will very quickly show Microsoft Excel. Start menu. 日本人の大好きな Start Excel の Microsoft デモ。 Excel 2010. Microsoft Office Excel 2007. Taskbar. Microsoft Excel Dashbook 1. Sheet 1 Table. A 1. So when Excel opened, it told me the sheet and cell that I'm in. シートとセルの場所を説明します。 I can move around Excel. B1. C1. D1. D2. D3. こんな感じでセルの番地を読み上げます。 I can type into the cell and have it read back. Act S. If I type cats, Sheet 1 Table. Cats D3. こんな感じで打ったもののキーのフィードバックと、セルの中の情報を読み上げます。 I can check the formatting of the cell, and this works anywhere in NVDA and on the web, in Microsoft Word, Excel. If I press, Calibri 11.0 black on white underlined. it told me the color and that it was underlined and the font name. 色とかフォントの名前とかそういう書式情報も読み上げることができます。 Okay.
それはいろんなアプリケーション、Excel 以外でも使えます。Microsoft Notes NV. So I can really I can do many things on the computer independently with NVDA, and I think that's all from me today. But more people will be talking about the projects to make sure that NVDA works better for Chinese and Japanese users. Yeah. I'm sorry, I missed Oh, I just said that is all I will show today. But I see. 説明はここまでなんですけど、この後中国語の話と日本語の話が続くので、続きもよろしくです。はい。Thank you. 訳してる途中でスカイプの着信が一瞬頭が飛びました。ごめんなさい。Okay. We have a few minutes, so please raise your hand and ask questions and comments. Welcome. Both Japanese and English welcome. 日本語でも大丈夫です。なんか僕が知ってる。まあいいよね。僕チェアだから一応。そう、ティーブレイクなので、その間に聞いていただくのも可能ですが、はい、翻訳できる人が手が空いてるかどうかわからないので、もしよければこの場で聞いていただければいいんじゃないかなと。はい、マイケル・カラン先生に質問ができる貴重なチャンスだ。はい、じゃあみそのさん。マイケルさんはもともとプログラミングはどこで勉強したんですか？ Where did you learn programming? I learned most of my programming at home on the internet and from friends, but I did go to university for 2 years, but I did not complete my computer science degree. I quit to write NVDA. 自宅でネットと友達から勉強してたんですけど、実は大学にいて学を取ろうとしてたんですけど、2年で辞めて NVDA の開発に専念しました。学生でいいんじゃない？ジェームスさんはどういうきっかけで入ったきっかけというか。ジェームスさん。So why James come into your project? We have been friends for many years, and we have worked together on other screen readers, scripts for the JAWS screen reader, and we have worked on a few other open source projects together. So when I started this, he was very interested. He thought it was a fun project, but he didn't have much hope for it. But after a few months, he changed his mind. もうずっとジェームス・テイさんとは幼なじみで、一緒にジョーズって有名な日本の商用のスクリーンリーダーですけど、それのスクリプトを書く仲間だったり、オープンソース一緒にやってたりしたんだけど、僕が始めたことをすごい面白そうだなと思って入ってきてくれたんだけど、あと茨の道だということに、気づかれてしまったっていう。OK。はい。技術的なことにちょっと質問したいんですけど、Windows の UI オートメーション関連でマイクロソフトから少し予算をもらったと聞いてたんですが、それの関連で Windows の自動操作について相当なところをいじれそうだというのは今聞いた話で想像できるんですけども、その自動操作のためのそのソフトウェアとして流用されたりとかいうことはないのでしょうか？He said that UI automation seems interesting to many things. And you said that you are funded from Microsoft related to the UI automation support. And is that possible to use NVDA for some kind of graphical software automation, automatic manipulation tool? We support UI automation thanks to Microsoft.
UI automation is a very good API, very good standard, but it took many years for Microsoft to implement it correctly. Windows 7 had very poor UI automation support, but Windows 8 is very much improved. I do not quite understand the graphic. You mean not 要するに視覚障害者ソフトじゃなくて、なんかアプリケーション。GUI の自動テストに。He said that the automatic testing of application. Okay. NVDA does not support automated testing, but you could use NVDA manually to test accessibility of your applications. 今のところはオートメーションの、ためのソフトじゃなくて、ただアクセシビリティのテストのためには使えると思います。で、さっき言いかけたことは、マイクロソフトが UIA をきちんと実装するまで実はかなり時間かかって、7では相当貧弱だったんだけど、8で全部まともになったと彼は言っています。ありがとうございます。So, almost up to time. Time is up. So, thank you so much, Mr. James Curran. I'm confused. Mr. Michael Curran. Okay. Again. Thank you again, Mr. Michael Curran. Sorry. OK、それで、45分から